La lune, de ses mains distraites, a laissé choir du haut de l'air son grand éventail à paillettes sur le bleu tapis de la mer. Pour le ravoir, elle se penche et tend son beau bras argenté, mais l'éventail fuit sa main blanche par le flot qui passe emporté. Ô gouffre amer, pour te la rendre, lune, j'irais bien me jeter, si tu voulais du ciel descendre, au ciel, si je pouvais monter. Deux vieux marins des mers du Nord s'en revenaient un soir d'automne, de la Sicile et de ses îles souveraines, avec un peuple de sirènes à bord. Joyeux d'orgueil, ils regagnaient leur fjord parmi les brumes mensongères. Joyeux d'orgueil, ils regagnaient le nord sous un vent morne et monotone. Un soir de tristesse et d'automne, de la rive, les gens du port les regardaient sans faire un signe. Au cordage, le long des mâts, les sirènes couvertes d'or tordaient comme des vignes les lignes sinueuses de leur corps, et les gens se taisaient, ne sachant pas ce qui venait de l'océan, là-bas, à travers brume. Le navire voguait comme un panier d'argent, rempli de chair, de fruits et d'or bougeant, qui s'avançait, porté sur des ailes d'écume. Les sirènes chantaient dans les cordages du navire, les bras tendus en lyre, les seins levés comme des feux. Les sirènes chantaient devant le soir houleux qui fauchait sur la mer des lumières diurnes. Les sirènes chantaient, le corps serré autour des mains. Mais les hommes du port, frustres et taciturnes, ne les entendaient pas. Ils ne reconnurent ni leurs amis, les deux marins, ni le navire de leur pays, ni les phoques, ni les voiles, dont ils avaient cousu la toile. Ils ne comprirent rien à ce grand songe qui enchantait la mer de ces voyages, puisqu'il n'était pas le même mensonge qu'on enseignait dans leur village. Et le navire auprès du bord passa, les alléchant vers sa merveille, sans que personne, entre les treilles, ne recueillît des fruits de chair et l'or. Ta vague qui s'enfle et s'abaisse comme le sein de la beauté, viens à ma barque fugitive, viens donner le baiser d'adieu, roule autour une voix plaintive, et de l'écume de ta rive mouille encore mon front et mes yeux. Laisse sur ta plaine mobile flotter ma nacelle à son gré, ou sous l'antre de la Sibylle, ou sur le tombeau de Virgile, chacun de tes flots m'est sacré. Partout sur ta rive chérie, où l'amour éveilla mon cœur, mon âme à sa vue attendrie, trouve un asile, une patrie, et des débris de son bonheur. Flotte au hasard sur quelque plage, que tu me fasses dériver. Chaque flot m'apporte une image, chaque rocher de ton rivage me fait souvenir ou rêver. Homme libre, toujours tu chériras la mer. La mer est ton miroir. Tu contemples ton âme dans le déroulement infini de sa lame. Et ton esprit n'est pas un gouffre moins amer. Tu te plais à plonger au sein de ton image. Tu l'embrasses des yeux et des bras. Et ton cœur se distrait quelquefois de sa propre rumeur. Au bruit de cette plainte indomptable,
impitoyable et sauvage. Vous êtes tous les deux ténébreux et discrets. Homme, nul n'a sondé le fond de tes habits. Ô mère, nul ne connaît tes richesses infinies, tant vous êtes jaloux de garder vos secrets. Et cependant, voilà des siècles innombrables que vous vous combattez sans pitié ni remords, tellement vous aimez le carnage et la mort, ô tuteur éternel, ô frère implacable. L'océan sonore palpite sous l'œil de la lune en deuil, et palpite encore, tandis qu'un éclair brutal et sinistre fend le ciel de bistre d'un long zigzag clair, et que chaque lame, en bond convulsif, le long des récifs, va, vient, lui est calme, et qu'au firmament où l'ouragan erre, rugit le tonnerre formidable. Au creux d'un coquillage, que vienne l'heure claire, je cueillerai la mer et je te l'offrirai. Y dansera le ciel, que vienne l'heure belle, y dansera le ciel et un vol d'hirondelles, et un bout de nuage confondant les images, en l'aurore nouvelle, dans un reflet moiré, dans un peu de marée, dans un rien de mirage, au fond d'un coquillage, et te les offrirai. Le soleil maintenant brûle mon visage, brûle mes yeux. La mer est si belle, avec sa houle lente, qui vient de l'autre bout du monde. Les vagues cognent contre la côte, en faisant un bruit d'eau profonde. Je ne pense plus à rien, je regarde. Mes yeux parcourent sans se lasser la ligne nette de l'horizon, scrute la mer balayée par les vents, le ciel nu. Je veux voir arriver le bateau italien, je veux être la première